Tenéis las Opinel, que son una pasada. Es una navaja que no fallas nunca. Ya te la compres tú o la regales, no vas a fallar nunca. Y si encima trae un perrete, o un ciervo, o un jabalí, o un carnero de esos, o un pez muy chulo, o la madre que lo parió, triunfa siempre. Con Opinel siempre... Es que el precio que tiene no cuesta ni una navaja china, y sabes que es buena, de buena calidad, y que te va a durar toda la vida si no haces el cabra. ¡El cabra! ¡El cabra! Aquí tenemos las Opinel Animalia del número 8, las nuevas que han sacado. Y veis los detalles que son muy chulos. Ya no solo viene el animal, sino que también viene aquí en su hábitat natural. Que tenemos aquí a las cabras estas, siempre en madera de roble. Creo que es grabado precioso. Son muy bonitas, como todas las Opinel siempre. Aquí tenemos la cabra en la montaña. Vamos a dejarla aquí. Vamos a coger la familia de jabalís. Aquí también en su casa, aquí con la montañita y los pinitos. Muy chulos los jabalís. Los pececillos, aquí con sus algas, sus burbujitas. Madre mía, qué chula está esta. Mira, que no había pensado yo que la del pez fuera a ser tan chula, y es muy bonita. Amigos pescadores, ya sabéis cuál es vuestra navaja. Y aquí tenéis la liebrecilla saltando entre los cardos y el pajarillo que ha ahuyentado al dar el salto. Y aquí tenemos el perrete, el más querido de todos, también persiguiendo una perdiz o un palomo. Aquí, mira, lo ha marcado, venga. Este está muy chulo. El perrete siempre gusta. Y luego tenemos aquí al ciervezaco, llamando a la cierva para darle un poquito de amor ciervecil. Y nada, amigos, estas son las Opinel, que son las Opinel de toda la vida, pero esta edición tan chulas que sacan de animalitos, que tanto nos gustan. Siempre en el acero Sandvik 12C27, su sistema de cierre Viroblock, esta cosa de aquí, para que no se cierre ni abierta ni cerrada. Por lo tanto, si la llevamos en el bolsillo no se nos abre, y al sacarla nos pincha todo el culo. Muy chulas las Opinel. ¿Qué vamos a decir de Opinel, por Dios? Si es referente. Qué chulas. Bueno, amigos, os paso con mi yo del futuro. Opinel. Amigos, pues encantado de haberos enseñado esta novedad de Opinel, que la verdad es que estoy muy contento con estas novedades y con Opinel. Ya lo veremos más adelante, porque estoy tan contento. ¡Ay, Opinel! ¡Ay, Opinel! ¡Opinel! Amigos, si os ha gustado el vídeo, darle click a... ¿Qué? Creo que sí. Si os ha gustado el vídeo, darle un like, por Dios, que menos que un like, ¿eh? Y si no estáis suscritos, suscribiros por favor por aquí a este botoncito tan hermoso con el logotipo de la tienda. Y aquí tenéis el vídeo anterior, que es una pasada, pues como todos, como vosotros, que sois una pasada. ¡Anda ya, chavales! ¡Venga, nos vemos!